Nemepuo kulo tung'anak. Kulo meshuki loosendia mateng'ena. Kake etii nkukurot orkinyalasho. Eji kiba oltung'ani sume neibologol. Amu menaang' enkiyio naibalaji. Oloshomo asuj iltung'anak tolaroi. Ketung'uayie irmeshuki lompulung'a. Enalo enkop oloiputie sunaitin. Amu kemanya nalang'akini oletinga. Nikindipa nemokure egilayu. Onikitejo mikipuo siadi murata. Amu kaji ntejaku etii engarri enkoriong'. Esilala naiposha enkop naipurie oloing'ok. Nkinyang'a irkeri nikiyieu nkasho. Amanyang'a embulo natangasho nkiririo. Onyang'a bidia naing'atie enkolong' enkop. Yeah. Enjuro. Enjuro. Enjuro toonkang'itie inyi. Enjuro tene. Enjuro toonkoitoi. Metaboitare ntae Enkai. Tenesha enkiti nesha sapuk emidumu orkirobi. Emiyau. Emiponaa. Entabai ake nikwenini. Entakwenikinoto olalashera linyi. Etakuenikinoto ntomonok orpayiani lenye. Etakuenikinoto onkera enye. Etakuenikinoto onkishu enye. Etotonie ilorikan oomunyak. Etipata ilonito loonkipa. Entoi nirikiriki ilayiok ontoyie. Etashaiki ntae olopiro oota enkare. Naa intoipo iyiook toonaipuko. Tabolo milangoni teshumata nchoo iyiook enkishon. Timirie iyiook irmeita. Ntoipo iyiook toonaipuko amu meeta entoki nagiru. Tabolo milangoni teshumata sudoo iyiook toontorrok. Nchoo iyiook osotua eing'ua enitii. Teeniki iyiook inkilani naing'ua enitii. Ntaa iyiook nabo apa pee intayu enaa osotua likiata. Ntaa iyiook nabo, ntomonok olewa, nkera oloomenye, nkera onoong'otonye. Noorie iyiook enkiteng', noorie iyiook olosho lang', ntoning'o iyiook nkomomi, ntonyorra iyiook iltoiloshi, ntoning'o iyiook kewarie o dama, ntonyorra iyiook isargeta, ntonyorra iyiook iltoiloshi, taboitare iyiook toonkirragas. Entasupa nkera ainei. Entasupa nakara. Enjuro. Entajeu. Ootu enekweni. Enchom enekweni. Metonyorrata kuna kulupuok. Metonyorrata enkare enakop. Metonyorrata endaa ninyanya. Tiniokuoko anaa inyaala. Aigila naaji ajo ootu loodupo. Entudupoto kewarie o dama. Enjuro tiari otii ameyu. Enjuro enkerai ai. Kaajoki shomo tonyora ele osho. Amu ira taata enkaitubului nabulu. Leton eidim ilo ayiolou atang'oro ele osho lenye. Enkerai ai imira iyie osiasai. Shomo tegela pee ilo ayiolou olaimonkoni likiyiaya nigel olasipani pee itum atang'oro ele osho tesipata. Aidorropu naaji amu kaajoki ake karibu toonkaik pokira are o tengolon Enkai eshumata amu ikutini inonok iyie kijoki akeyie tang'oro ele osho lang naa enchata entoki naji enkulupuoni. Shomo tagolie enkulupuoni pee migil oltung'ani ntayu doi amu iro amu ira olakili nerisio olakili oljaji. Shomo tagolie enkulupuoni oonkishu ang ntayu amuri nemigil emorua amir enkop eitu elotu enetii enkitok enye wenkiyia enye. Entasupa nakara. Entasupa. Maitoki ninye aigil embooli osururu kake ara ming'atie enkerai ai. Shomo nining'o ina amu kitanyamala. Nemeeta entoki nagira aisho iyiook neme emodai enkoshoke. Ore kitegelua Enkai, aisapuk ninye Enkai, naa Enkai naata engolon, shomo taa olakili nekenyu metabaiki enkutuk iyaku oljaji amu ore naaji piilo aishir nemaitoki toki naishirie mbaa nayiolo paa maata otang'oroki neshuku Enkai nejo kalak enetii olosho lang enaa kalo enetii olaji lang kememayiana oltung'ani le Enkai natalakua Enkai ilo neme ng'ole peeng'ori enapa olong nang'ori iltung'anak peeng'or iyiook orpayian liyiololo nelo aikenoo irbungei neng'or ilapa ootang'oro naa lele neshuku Enkai peelotu adol intae. Kememayiana? Amaa teneyawua, amaa ninye tenaa keji olotu tukul nelotu ake ninye ariku ele ama metodua intae, ememayiana? Enkai olaisumani pooki otii ene amu kayieu najoki ole Yenko najoki ole ore dii ole ole Yenko ole Ming'ati kayieu najoki intae piiriku nkayiok pookin naisumate napa naasuj iyiook ena manyata pee kimayian tene peepuo irkasin. Maitayu endama nabo nirikuku matapayianai. Entasupa pookin. Entasupa emanyata. Najo taake karibuni olama lo le Ming'ati, karibuni oleng. Najoki intae emanyata ashu aa kulo tung'anak ootorikuo le Ming'ati, yiolo ajo ore enapa olong kitii maandamano ketii idia ayiok lapa ootelekutua oonapita risasini. Ketii loo ketii ele tung'ani iltung'anak ootoorieki lapa tung'anak lemelio. Kake nikincho ake Enkai enashe amu esupen eewuo siyie ashukoki olosho linyi enashe amu mmee apake nkishu e Lemeng'ati nikitabaa piitii ene. Ejo kebaa apa nkishu ormaasai naatabayieki ele ayioo olo Lemeng'ati. Iya. Nikincho sii iyiook Enkai enashe amu itayiewua sii ninye ele ayioni. Itodua naa ajo mme eitu naa apake sii ninye eishiu. Ore pee etum sii ninye erubata nanoto nelo akujaa nkejek. Eme eme tenetii apake elaki ina shei? Atejo eme tenaa apake elaki ina shei? Keitu naa ela sii ninye. Emikijoki Enkai nyaaki ilepie tipikaki iyiook eneishiaa naijo enitipika ina olong piimitiki keeya. Ketii ele tung'ani iltung'anak lapa akilini oong'orito ena tim e Mao. Ajo nanu pilotu alo ayiolou omishoo iyiook serkali omishoo iyiook Enkai esipata tena tim e Mao nikitii tenakata naewuo Enkai adamunye iyiook amu itodua ajo ore enaa nikitum ena tim e Mao neitu aikata itoki Enkai apal eitu eshaiki iyiook. Amaa nkariak enakop kenyaakita aikata aadung? Ming'ati entasupa pookin. Entasupa emanyata. Nanu taa ilo oji Olioi Olerinyai nemaata nanu ilomon kumok. Kashipa ake oleng aewuo duo ena manyata. Kanyor ilomon ootejo loo papai, loo papai nimikisul intae nimikilej intae. Esipata ake king'or. Naa kayieu nanu nang'as aomon nabo oloji erikore emanyata amu eitu apa atumoki aeu aidurrita emanyata naa likae kitok apa sii iyiook kiata tidialo tenkop nikitii. Kake ekitii tene. Entasupa pookin. Entasupa kuna kerekerai. Kayieu ake najoki nanu wakili karibu. Ore duo ele akili naa Enkai kiomonoki amu ninye sapuk. Amu ninye naidim aitaasa. Kake ekirrinyu iyiook enashe kira iltung'anak nikiomonoki iyie Enkai nikijo ashe. Ore ilewa pookin lirikito otii olerinyai, netii oleleng'eny, netii ole Maleto, netii kulikae ake payiani pookin ilade tasati lirikito ekijo ake ashe nikijo karibuni sana. Enashe kira nanu ole Ming'ati. Nayieu naomonu intae pookin ajoki matoosh inkaik aikaribisha olakili ole Ming'ati meeu airoroki iyiook. Naa inkaik torbaketi. Moja, mbili, tatu, funga. Karibu wakili. Karibu basi. Mayiolo taa nanu ajo kainyoo naitoki anya kulo looji irenchai nidipe duo taata enkiguana. Ing'ae oyieu nejo nejia? Yeah. Basi ore taata ena olong kayieu najoki loo papai noo yieyio natii ninche entasupa pookin. Entasupa aitoki. Meeta taa orpayian loshipa taata enaa nanu. Amaa naa oloewuo enkang enye naa kumok nkituak natii naa kumok noong'otonye naa kumok loomenye. Naa kumok irpayiani ajo sinanu ainosie ilomon. Keeta taa olashipa enaa ninye. Olee kayieu najoki intae atishipe oleng. Atishipe amu aewuo nadol ajo kara kirorita intae. Aewuo nalotu adol ewueji naanyorri, nalotu adol ewueji natii iltung'anak looshipa. Kajo nanu ashe oleng amu ore taa duo ena olong naa Enkai naipanga. Kajoki intae ore duo paewuo, kaewuo tenyorrata anyorr intae. Aewuo naa kayieu duo ajo enkang ang alotu, alotu abaiki inkera ainei. Ajo sinanu naa. Nemaata siasa nayieu. Amu esidai naa kayieu sa dii peoji irpepedo lemeng'e. Nemegira sii duo aiposha penyo. Kayieu najoki intae tenelotu erishata naa kulo tung'anak loiro. Kulo payiani ajo sinanu kulo loo papaai o kuna kera amu metii kewon nalo agelu. Etii kewon dii naaji agelu tenaa kayieu siasa. Etii kewon nalo agelu. Ore oshi olarikoni naa kayieu naitoki taata aitudup intae ina. Enkai oshi nagelu. Kilaki iltung'anak nekwet, amaa dii enapa olong ekwet irpayiani neeku tomon loing'oru olorika obo, keninche apa pookin etegeluaki? Amu obo ake loewuo alo. Ata sininye nanu enkolong natejo Enkai ee, naa kalotu ake nemagilu ororei. Amu ore naa imbaa Enkai, netejoki apa merriny ajo sinanu naa Enkai nyoo? Entakulile. Paa kaji nanu aiko paalotu naaji aikonyaa neme Enenkai ina olong. Kayieu najoki intae entaanyu enkata Enkai, naa entaanyu amu kelotu sininye ina, kake ore tele tipilip, inkera ainei ayaki endaa. Naa kaitoki alotu telikae kekun tenaa aishoo erishata. Ajo sinanu naa piilo aitereu. Naa ena dii nkayiok ang naatubulutua naa kajo dii nanu ore taata kindip ena amu ekiata erikore sidai naa ninche kintoki aing'uraki intaleng'o. Neme nejia etiu? Ekiponu nikintoki aisho sininye endaa amu kajo sinanu piilo aitereu kishoro iyiook. Kainyoo natomituo naa keyau endaa tenaa ninye kiyieu nikiyau? Nikiponu enkang ang dama nikiponu kewarie ajo sinanu naa amu ekiata dii ilarikok lang sidain. Ore dii ole Naing'isa enaa enatolimuo nikinteru iyiook ayiolou ninye terishata naado oleng amu ore dii ena tito sidai ole Keshe nemetaana pee edol ninye ele payian le Naing'isa. Neeku kelotu ake nejo alotu iyiook naa looboitare. Naa kai naa kinko pee mikiyiolouno. Neeku kelakua pee kiyiolouno. Nalotu apa ayiolou orpayian sidai ajo sinanu naa piilo aitereu. Orpayian sidai oleng. Ore ele tung'ani loji ole Naing'isa naa kajo nanu ekimunyaki iyiook kira orporor. Orpayian emikimunyari duo kinotito olarikoni laijo ele. Kayieu najoki intae ore kulie muratat naa mayieu nanu nesur likae tung'ani amu enkisuro kikonji dii aisudori pee edoli olarikoni. Ore ele lang naa ekiworro iyiook enikinko tenikitumore. Kainyoo? Amu mitanyamalisho. Nejia etiu kuldo kulikae payiani loorikito amu nejia etiu elde ajo sinanu naa loleengo olarikoni lang olaiguanani lang sininye naa nejia etiu ole Ming'ati olotuno lang. Kayieu najoki intae mataa iltung'anak le tipat nikiyanyit ilarikok lang. Ena taa sinye naa idol ajo melamita ena ole Naing'isa oleng kake first lady naake sidai. Maata nanu ai najo enashe karinyu oonkera ainei najoki entakwenia. Nkera ainei entakwenia. Enjuro. Eilepua enaa enkolong. Eilepua enaa olapa le tomon oisiet. Entupuko enaa erat. Entalepoto enaa nkonyek oowuasun. Amunoto nkaik enaa retet. Elibilibi enaa iltarakua le Lebanon. Entadapasha enaa nkong'at. Meibalayu enemanya ntae inkera ainei. Meibalayu enemanya ntae. Emigumu. Emigumu. Teneiboru enkop emiboru. Emiboru. Etasha enaa olari. Etaba enaa oldoinyio keri. Etaba enaa oloibor. Etaba enaa enasira Enkai. Ojo ine kweni. Eyau enkweni enkera ainei Yesu. Entushuko enkweni aipuopua too nkang'itie inyi. Encho meiroroki intae inkera. Neiroroki intae inkishu. Matejo duo saisai enkiteng oltung'ani metudumu ilasho lukuny. Loo naajo naasipa. Etooshoki duo noo orpurkeli o noo osupuko noo orkinyamal pooki. Meing'atai intimi. Eing'atu ninche ade eponu. Etaranyaki ilchekuti irekiei. Etalang'a ntana nelang'u. Enteleku tenkop nadua. Yeah.